Qhov no lub taub hau, qhov no mas pw, pw xim pw lauj. Tam sim no lawv peb tug tid na, yuav sib twv ntaus lub tas ntim dej tias seb tus twg twv tau na. Pom muag zoo a. Khob kom nrov kuv yuav hnov. Khob kom nrov na. Kuv mloog qhov nrov xwb ho. Niag zaj ntaus ntaus khob khob tso. Koj no xwb. Yuam kev na. Tsis yog na. Yog xav. Tsis yog na. Yog los. Tsis yog mas ho ib pib cawv. Yog na. Haus dej na. Haus na. Koj twb tsis yog lawm, haus rau puv mas. Cawv rau puv os. Mas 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 mas. Rov qab. Ib tau. Dab laug qhia nyab. Kuv paub zoo nyab. Dab laug qhia nyab. Yog kawg tsis tau cas ni. Txhob piav txog lawm, dab laug twb qhia tshaj. Yog kawg dab laug. Yog ntag. Yeej yog ntag. Yeej tsis haus. Lawv cawv, lawv cawv, lawv cawv, lawv cawv. Rov qab twb tiag, rov qab twb pov tiag, dab me. Rov qab twb tiag, rov qab tiag yeej tsis. Twb tsib tes os. Twb kom txhua na. Alo. Koj kho tso na. Koj qhia. Yog, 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 yog. Yog kawg. Lub cawv haus. Lub ua puav. Rov qab twb tes. Kuv qhia. Koj tias kuv ua no mas yog qhia no puas yog, mas kuv yuav tiv cas? Tab sis qhia los kuv qhia los. Kuv twb tsis tau kuv qhia. Pom mas no tau lauj. Tau lawm. Yuam kev haus cawv na. Koj hnia lwm zaus koj hnia na, koj hnia koj noog noog thiab ho, koj tsis noog ne. Yam, yuav tau cawv haus. Rov pom, rov pom, rov pom, rov. Thiab peb rov pom rov. Kho yeej ntshiab. Yog twg kuv ntsia zoo, peb tus no xwb kuj yeej laj yam tau na. Nyob twg yuav txhaj lus kiag os. Koj lus yeeb mas twv yog. Twb tso hauv luam yeeb thaum mas. Twb tsis luag. Twb tsis luag. Qhia kuv luam yeeb txhob pa. Qhia dua txhob. Txhob kho, txhob kho, txhob kho, txhob kho, txhob kho. Qhia dua na yeeb thaum. Tau ko yog taub, tau ko yog taub. Paub tas tas na, kuv paub tas tas na. Yog twg yog twg puas yog paub, kuv lub siab yeej paub. Kuv sab pem, tim pem kuv paub tas. Ces yog twg puas yog. Hnia. Hnia kuv hnia tsis hnia kuv kav chawj kuv tsis paub. Hnia yog tus. Tsis tshua yog. Yuav los yog. Tsis tshua txog rau. Kuv twb pom meej meej a. Tsis tau ne. No tsis twv yog. Yog mas swb na. Swb os. Nej tau, tsis swb. Swb mas. Tab zoo li ho no xwb ne. Tsis yog. Tsis yog. Peb tej tij laug peb yeej twv dhau los lawm na. Ua cas no? Txawm ua cas qab tshawb mas nej tsis tau, twv lub ko tsis leej, ntaus lub a, muab lub tais los. Tis os. Li ko los. Yog li mas kuv zaum no. Li ko los. Muab lub fwj a, muab lub fwj me tid los. Pom lawm, tso yeej tshiab tau. Pom mos na, tus tab tom pom. Dab Zeej qhia lawm. Dab Zeej qhia lawm. Dab Zeej qhia lawm. Dab Zeej qhia nyab. Yog, kuv paub Dab Zeej qhia lawm. Yog tshaj Dab Zeej twb qhia lawm. Kuv pom kho kho sab no kuv rov rawv na. Koj no rov li xwb. Koj saum zej nrov cas? Kho kho ntag los. No puas yog mas, hnub hnub no puas yog? Yog los yog kho nyab. Laub cawv los, laub cawv los. Haus cawv. Tsis qhia. Kuv mam los koj mam twv. Kuv mus kuv tsis twv os. Kho koom zoo kuv kho. Ua siab pom na tus. Ua siab pom mus. Tab peb cov no mas kuv paub. Tab kuv yeej khaus txhua qhov. Koj yeej khaus txhua qhov kuv paub os. Kho ob peb tes kuv kuv muab. Yog no koj puas paub tias leej twg qhia kuv? Kuv paub zoo. Leej twg qhia? Koj xyoo qhia. Dam los koj. Koj xyoo qhia los kuv paub na. Koj twv hais twg mas? Kuv nyob kuv no kuv qhia nim no na. Tsis tshua yog ne. Tsis tau tau xwb, maj mam ntaus. Li cas? Cov ho no tsw ib yam. Ho no. Yuam kev haus cawv. Qhov no plab mog, qhov no dab tsi? Qhov ncauj. Qhov ncauj, lub no qhov ncauj. Qhov ncauj ntaus rau pem, tsis yog qhov ncauj. Cas tsis yog plab es? Yog plab os, peb hauv no plab os. Tsis yog koj haus los twb yuam kev os. Qhov no, qhov no mus rau qhov no los rau qhov no lub plab os. Kuv khob no, kuv khob no xav. Kuv txhob piav tias kuv tias tus kais peb teev qhov ncauj na yom, txij tus kais no rau saum peb teev qhov ncauj na. Kuv khob ib tug niag. Khob txhav ces txhav tuag. Mas hab kawg no rau qhov twg ua ib tes leej leej na. Ua ib tes kom leej los. Kauv pam xwb. Kauv pam. Tau lub. Tau khob dua. Khob dua mas twb tau nrov na. Pob qhov twg os? Tsis qhuav xwb, tsis qhuav li tsis qhuav xwb. Yog ntag. Lub cawv, lub cawv, lub cawv, lub cawv. Kuv ob peb qho diam na. Tsis yog na, yog khawb ob peb qho diam na. Ob peb qho twb tsis tau na. Kuv paub tias yog yeej khawb. Koj ib kuv, kuv mas kuv yeej ua. Los qhov twg yog mas tsis paub, yog tsis pom qab saib. Ua li xwb los peb mam rov qab kawm rau qhov tshiab los. Yog cov neb twb kev kawg yeej siv no. Kev kawg yom. Tau lub sab li no xwb lauj. Ua li xwb lauj. Peb qhia cawv tuaj.